Apor nangkethe apot. Nelitum laso education paphrang nangji pu nelitum aphan social organization aphan second round aphan nelitum asar kabor-ipon EM sir, batai hini an nangkang-etlo. Lasi halaso ahut, neli halaso ahut ta pudun. Kisuman school along ke kopi apotsi nil chok ma, haladak ke teacher abang fulfill pedet titi lason do. Lasi lason along abang kosonsi ilitum kepapleng ma hala abang lang ma. Lapen ilitum kachingthur ipon nangji pulote ilitum rong rup along laso awareness keponji koson ma hala abang ke ilitum chingvai ponbomlo. Ilitum haladak rong rup along la gaonbura atum pen ba api apo atum pen ilitum chingvai sar asonse angsuse ilitum abang chingthur ponji pusi neli mathapon. Lapen school along abang la infrastructure abang ke aphrangsi ilitum kenangsotlo. Lapen ilitum kedam kevang la teacher akimi appoint atum an atum ta ningje, ilitum tovar kedam keheno pensi itum nam akele dam nangneji at, oh, kele dam nangji atum, le dam un-edet titi ba kedo dam lahoi, lang be kesung lahoi pen ta dokok ti pu. Lasi lahoi ta ilitum awareness dekponlo pulote ilitum thekpon longji pusi neli mathapon. Lasi laso awareness abang ke nelitum ke KSYC ahin pen ke aphrang anta nelitum nangklembomlo, rong rup anta nelitum lutbomlo. Lasi non nephong abang ke ilitum sar nangkabor-ipon pen la ansuse ilitum le dampo pusi neli mathapon. Lasi nelitum ke keklempon abang ke kaiketa chesik dinglo. Lasi pini pen la launching lo. Lasi nelitum ke penap pen abang ke nelitum abang ke ako damthupitpo pusi neli chesikponlo. Kardom sir. Kave, lapen English athan abang kave, lason pen anak kasiksak ko. Lason ningkan hini thom lason kave abang ke, lason thaksi Jaipong High School pusitame, Jaipong High School along ta science athan abang kave, maths athan abang kave, lapen English athan abang kave. Halahai along, prapjin pen kapapleng aphrang aphansi, nelitum ahin pen abang ke labangso alam paklangji ko. Lasi neli lamthe ington ikko kardom. Quality and accountability. It covers the four structures, that is 5 plus 3, plus 3 and plus 4. In the first stage, in the first stage, Karbi Anglong Autonomous Council তৰফৰ পৰা awareness campaign for quality education in Karbi Anglong and West Karbi Anglong. সেই কাৰ্যসূচীটো আজি আৰম্ভ কৰিছোঁ, যাতে কাৰ্বি আংলঙত বেলেগ বেলেগ ষ্টেট, বেলেগ বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ নিচিনা যাতে কোৱালিটি এডুকেশ্যন যাতে হয়, তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council education ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমি লঞ্চ কৰিছোঁ, যাতে উইদিন 5 ইয়াৰ্ছত কাৰ্বি আংলঙৰ যাতে ৰিজাল্টটো খুব ভাল আহে, অসমৰ ভিতৰত যাতে টপ পজিশ্যন যাতে আহে, তাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু সকলো অৰ্গেনাইজেশ্যন, কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি অৰ্গেনাইজেশ্যন ইয়াত আছে, সকলো অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাকৰ মাতি আজি আমি ডিছকাছ কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ অপিনিয়নো লৈছোঁ আৰু ছাজেশ্যনো লৈছোঁ। তেওঁলোকৰ পৰা আমি collective opinion suggestion লোৱাৰ পিছত আমি within a week education department আৰু অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাকৰ প্ৰত্যেক ব্লক গৈ টিচাৰ্ছ আৰু SMC, school managing কমিটিবিলাকৰ লগত ইণ্টাৰেকশ্যনৰ প্ৰগ্ৰাম কৰিব। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং গোটেইখিনি ব্লক যিমানখিনি আছে, 11 ব্লকছ কাৰ্বি আংলং টোটেল, সেই গোটেইখিনি ব্লকৰ এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাকৰ লগত লৈ তেওঁলোকে টুৰ প্ৰগ্ৰাম কৰিব। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা যাতে ভাল ৰিজাল্ট যাতে যিকোনো স্কুল, কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি স্কুল আছে, যিকোনো স্কুলবিলাকৰ ভাল ৰিজাল্ট আহে, তাৰ কাৰণে আমি চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ।